Salah satu benda yang wajib kamu taruh di dalam bagasi motor kayak gini, ini adalah apa namanya? Jas hujan kayak gini ya teman-teman. Dan ini harganya sangat terjangkau. Ini berguna banget, apalagi di musim kayak gini, kadang cerah, kadang hujan ya toh. Ini ada banyak varian warna dan juga ukuran. Ini contoh yang warna biru atau navy ya. Dan ini ukurannya M. Jadi buat teman-teman silahkan yang minat jas hujan seperti ini, langsung aja belinya di tanda keranjang di bawah, dan jangan lupa share ke teman-teman kamu juga. Mungkin mereka juga membutuhkan jas hujan yang harganya murah seperti ini.